Howdy doody pawb, croeso nôl I sianel PopT gyda fi, Jacob wrth gwrs. Yn y fideo heddi, dwi yn mynd I fod yn neud tier list. Dwi'n mynd I neud tier list Pokémon a dwi'n mynd I bod yn rancio fy hoff Pokémons a dwi'n mynd I neud disgrifiad bach hefyd, ond cofiwch I danysgrifio I sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Off a ni de. Right, so beth sy'n bod... Sgwydal, cael nôl I eistedd fyna, ni di? Go on. Ti'n barod nawr? Right, mae da fi y tier list fan hyn, fel gallech chi weld. Mae da fi'r roulette wheel ar ffôn fi yn barod I wneud y tier list. A fel gallech chi weld, mae yna loads o Pokémon. Felly, ydyn ni'n barod, let's go, douche. Yr un gyntaf de. Be sydd da ni... Executor. Fi'n meddwl, mae fi'n mynd I fynd eitha lawr ar y tier list. Mae'n edrych yn eitha cool. Ti'n gwybod, mae'n edrych fel coedyn bach, mae'n edrych fel pinafol. Ond I fi, dwi ddim yn Pokémon iconic. Mae fi'n mynd ar y tier gwaelod I fi. So, dyna'r un gyntaf, a ni yn symud ymlaen. Come on. Psyduck. Fi'n meddwl, mae Psyduck yn mynd ar y trydydd un, dwi'n meddwl. A I fod yn onest, os ydych chi'n gwylio Pokémon, mae fi'n hilarious. Mae fi jyst yn mynd, Psyduck, pob tro. Mae fi wastad yn dryslyd. Beth yw'r un nesaf? Come on. Eevee. Fi'n nabod Eevee. Y peth am Eevee ddo, mae hi'n gallu newid mewn I loads o wahanol Pokémon ddo. Fi'n meddwl mae hi'n mynd ar y pedwerydd un. Mae'n edrych fel fox bach, sa'n gwybod. Ond, so mae Eevee yn mynd ar y pedwerydd tier. Come on Right, so, Giratina, fi'n meddwl, ti'n dweud So, I fod yn onest, mae'r Pokémon yna yn edrych yn really cool. Fi'n teimlo fel fraud tymi bach yn rhoi mor high lan y list achos dwi ddim yn gwybod lot amdano fe. Ond dwi am mynd I roi ar y trydydd un achos mae fe'n edrych yn really cool. So ni'n symud ymlaen nawr. Be sydd da ni? Infinite! Eto, mae fe'n edrych yn really cool. Mae fe'n monkey ar dan. So fi'n mynd I roi at rhif 3 eto. Nawr, yn symud ymlaen. Come on. Be sydd da ni? Gengar! Fi'n licio Gengar. Dyma fe fan hyn, waw, edrych ar fe. Mae fe'n edrych yn ffantastig. Fi'n credu dyna beth fydd Jed yn edrych fel os oedd yn Pokémon. Fel Gengar. I fi, mae Gengar yn mynd ar yr ail tier. Classic Pokémon os ydych chi'n mewn I Pokémon. Ddim quite top tier Pokémon dwi ddim yn meddwl. So chi'n gallu dadlau gyda fi am hwnna. Mae fe'n mawr, mae fe'n porffor, mae fe'n classic, mae fe'n ofnus. Gengar mynd ar yr ail tier I fi. Come on! Be sydd da ni? Beth yw Squirtle T-boy. Mae Squirtle un o'r classic. Syth i'r top. Yn syth. Stim dadle gyda fi ar hwnna. Os mae pobl yn angytuno, stim os gen I. Tiwd boi. I fod yn onest. Be sy'n nesaf? Snorlax. Snorlax. Dwi'n caru Snorlax. Byddwn ni'n hoffi fod yn Snorlax achos mae fe just yn cysgu troi'r amser. I fi, mae Snorlax yn mynd ar yr ail tier. Be sy'n nesaf? Low punny. Sa'n nabod lot am byti hi. Mae'n mynd ar y tier gwaelod. Jinx. So, mae Jinx I fi yn mynd ar y trydydd tier. Classic Pokémon, dwi'n cofio chwarae gyda hi. Really bwerus, ond ddim yn... byddwn ni ddim yn dewis Jinx, So, ni angen symud ymlaen. Piplup. I fi, bottom tier. Just key bach. Dwi'n caru cwn, ond na, I fi, mae fe'n mynd ar y tier gwaelod. Be sydd gyda ni? Mae fe'n mynd ar y top tier. Mae fe'n mynd ar y top tier. Hyd yn oed, dwi'n casau Mewtwo achos mae fe'n mor gas. Mae Mewtwo
mynd syth ar y top tier. Turtwig nawr, Turtwig. Mae Turtwig yn mynd ar y gwaelod tier. Me Pokémon yw Turtwig. Mae yna 2 ar ôl. Sa'n gael clue beth yw e. Y Pokémon. Pikachu. Mae Pikachu yn mynd syth ar y top tier. Amazing. So mae yna 1 ar ôl. Charmander! Charmander! Sorry, bach off the top fyna. Achos bod e'n mor iconic, achos bod e'n legendary. Felly mae Charmander yn mynd yn syth ar y top. Rydyn ni wedi gorffen. Right, dyna ni, dyna tier list fi. Fi'n hapus iawn gyda hwnna. Diolch o galon gan fi a Squirtle, wrth gwrs. Os ydych chi eisiau gweld mwy o fideos am byti Pokémon, ro gwybod i fi yn y sylwadau, ond chi'n gwybod beth i wneud. Cofiwch i danysgrifio i sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Ond tan tro nesaf, ta-da! Yes! Woohoo!